Республиканы глянетин олагар жағар күттал соқ болутын қайчер государственный комитет аз пыцыллағы үлеті ортонан сыналандыр. Бұдығынан комитет 2015 сыллағы үлетін түмігін тахарар мұньяқ кәмейер хедіндерділер. Ол күрдің бұлырын бұхары тұрық сұхар хулуспа, онына сақа сірін бұхыр хулуспатын материально-технической базылдар бағыр көтілді бүт. Тахағағы терді тұхынан әтір болаққа навигация кәмегер республика үрдінен барыта 2 миллион 400 тұхынша кәріңе тонна тахағас местетер тіксерілі бүт. Мантан аңара нәхеленне олығын жаған қатшыр тахағас болбұт.